Dorh aac, mangc gaax mbuo ih zanc caux jienv maa nqapv fangx naaic, mangc gaax mbuo zieqv duqv mbuo nyei fai oc. Maa yaac yiem maa maaih dieh ndortv yaac zengc dorc mbuo yiem hnangv. Dorng jaa zoux mienh zoux seix duqv yietc dauh i dauh fu'jueiv aqv. Dorng jaa nziouv duqv fu'jueiv nziouv, mbuo gox siepv. Daaih taux naaiv deic-bung daaih hoqc siouv nyeiz, hoqc siouv nyeiz hoqc experience oc. Mbuo muoz-doic hoqc experience oc. Hoqc duqv daaih mingh tengx janx zoux gong, zoux duqv i buo hnyangx nor, liuz maaih fu'jueiv muonc daaih, daaih zoux mv duqv aqv. Yie mingh hoqc gong oc. Mingh hoqc gong. Loz naaiv wuov zanc gan janx yungz ngongh oc. Gan janx yungz ngongh, mangc ngongh, yiem ศูนย์ อุบล, yiem ศูนย์ อุบล. Sang Fongc aac, jangx meih niaa, mangc gaax mbuo i dauh. Hnangv nor laeh, yiem longx nyei fai lauh deix duqv caux meih gorngv waac nziaauc, Sang Fongc aac. นางเอก se jienv พระเอก nqapv fangx yiem ndorqc suonx เชียงใหม่, yiem เชียงใหม่ oc, ndorqc suonx oc. Mangc gaax, พระเอก se jienv นางเอก. Mangc gaax deix นางเอก aac, buo bi biaa dauh juqv dauh นางเอก. Deix นางเอก nqapv fangx yaauc dingc. Aa naaiv aac, hnangv nor laeh, bun haaix gorngv meih ndorpc zaux nauv nzengc, korv-lienh meih haiz gorngv deix hnangv yaac sengx yaac mv gengh gorx daaih gorngv longx oc. Kungx haiz mienh samv gorngv hnangv, sengx yaac mv korv daaih mbuox yie. Naaiv aac, ih zanc haaix nor yiem haaix nor nyanc nyei loh, dorngc mbuo gox nzengc aqv loh. พระเอก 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 se jienv นางเอก. Naaiv yie mbuo bieqc janx nyei nzangv suonv ngaanc Namh Kaeqv, suonv ngaanc bungx Namh Ngomh nziaauc. Yie mbuo jiex huaav Namh Ngomh mingh wuov yiem Namh Kaeqv oc. Namh Kaeqv, yie mbuo yaac mangc paauh biouv. Jienv Mengh Weih oc. Mengh Weih, Fuqv Zou, Fuqv Ceng, Saeng-Fongc. Mangc gaax พระเอก mingh bieqc nzangv mingh mangc ninh ziepc biouv nor. Mangc gaax, naaiv yiem wuov Namh Ngomh oc, Namh Ngomh wuov oc. Namh Kaeqv caux jienv Namh Hnyungv Bei daaih song janx nyei faix wuov Namh Ngomh oc. yiem norm nqemh. Caux jienv ong-daa maaih diev nqaapv fangx, nangv eix peix eix, caux jienv ong-daa maaih diev nqaapv fangx oc. Mv deix yaac Naamh Mungh mienh oc, naaiv aac. Wuov zanc meih nyei juoh mbuo mv bei, maaih meih juoh mbuo, meih nziex mbuo mv bei caux meih nqaapv fangx naaiv. Mangc gaax, dinh hnoi naaic gaax meih juoh mbuo mangc gaax zieqv duqv ninh mbuo nyei fai oc. Naamh Mungh mienh oc naaiv. Yietc zungv Naamh Mungh mienh oc. Mbuo ih zanc naaiv dorh nzoih benx die benx maa nzengc loh. พระเอก caux jienv นางเอก mingh saau cuotv maengx aqv, norm fangx. Mbuo muoz-doic gorx-youz aac, mbuo mangc gaax ziouc dingh seix zaangc lungh ndiev naaiv hnangv haaix nor nyei, yiem hnangv nor benx hiuv aqv naaiv. Maaih hnyouv ndie nyanc duqv lunx naaiv yaac mv benx hiuv aqv. Janx-ndortv deix maaih ndie bun mbuo nyanc duqv zorc baengc nongx nyei. Ndortv deix maiv bun mbuo nyanc lunx fai. Naaiv aac, mangc gaax hiuv mbuo nyei fai oc. Meih nyei sieqv caux jienv meih nqaapv fangx Naamh Mungh mienh. Naamh Mungh, Naamh Mungh oc. Yie mbuo jangx meih haic nyei naaiv aac, meih mv jangx taux yie fai, yie mbuo fai. Loh, naaiv mbuo mingh taux hungh diex nyei dinc aqv. Mbuo mingh taux hungh diex nyei biauv mingh, suotv suotv daaih wuov. Mbuo naaic aaux norm fangx hungh diex nyei biauv oc. Mbuo muoz-doic aac, yie mbuo taux hungh diex nyei biauv nyei loh, bieqc gu'nyuoz mingh cuotv daaih aqv. Mienh camv gau, kuh mangc dingc aqv. Ov, naaiv aac, naaiv jiem aac, meih kuv yie tornc yaac zeiz, yie mbuo nzuonx mingh taux meih nyei dorngx. Naaiv Naamh Mungh mienh oc, Naamh Mungh mienh, yie nyei muoz-doic oc, mv dauh fun naaiv, naaiv jiem oc, naaiv jiem naaiv. Jiex mingh ninh nyei muoz-doic, nqox nyei muoz-doic, caux dauh yaac mv bei hiuv. Naamh Mungh mienh oc, Naamh Mungh mienh, mbuo haaix dauh mangc gaax zieqv duqv mbuo yiem haaix oc. Mangc gaax ih zanc mbuo nyanc ndongc haaix aqv. Mangc gaax Naamh Mungh mienh oc, naaiv Naamh Mungh mienh oc. พระเอก caux jienv นางเอก nqaapv fangx. Mbuo mangc gaax, se ih hnoi buov gauh hung mangc gaax haaix nor. Aengx da'nqaang daaih lunx ndongc naaiv yaac mv bei hiuv. Buov gauh hung oc, zuqc buov hung dongh camv nyei. Mbuo mangc gaax naaiv haaix dauh naaiv wuov, meih ziouc nyaam aac, meih caux haaix dauh nqaapv fangx mv bei oc. Mangc gaax. Ziux deix mbuo muoz-doic aac, mbuo mangc gaax zieqv duqv mbuo nyei fangx fai oc. Mungv Ga'si mienh caux Luang Prabang mienh mv bei. Mbuo mangc gaax ih zanc mbuo hnangv haaix nor yaac yiem ih zanc yaac ndongc haaix oc. Yie zieqv duqv mbuo mbuox niaa, lauh aqv. Mbuo muoz-doic mangc gaax mbuo ganh nyei fangx oc, mangc gaax zieqv duqv haaix dauh fai. Zanc naaiv mbuo benx die benx maa nzengc loh. Benx die benx maa duqv nyaam duqv weiv nzengc loh. Mbuo mangc gaax พระเอก พระเอก Hello, mangc gaax พระเอก Meih ziuh aac, mangc gaax Pa'engc oc. Meih jangx nyei fai Pa'engc? Hello, Ziang Fongc aac, mangc gaax meih fu'jueiv, meih sieqv. Ziang Fongc nyaam mbuo aac, gaax mbuo yiem hnoi nyanc loh, mangc gaax. Jiex dauh fu'jueiv hlo nzengc aqv, zanc njien-youh aqv mbuo. Ziang Fongc aac, mbuo mv jangx yie fai? Manv duqv haaix dauh? Mangc oc, mangc wuov ninh Pa'engc oc. Yietc dauh, i dauh, buo dauh Pa'engc. Mbuo mangc gaax. Mv dauh Pa'engc ga'naaiv torngv zuqc dien mingh mangc mv nangc zien. Hello, mangc duqv nzauh haic niaa naaiv. Mienh gorngv duqv nor aqv. Kuiv lunx kuiv gox, gox daaih kouv haic duqv naaiv, mbuo mangc gaax. Pa'engc, Pa'engc caux jienv Naang Engc. Yiem wuov gemh maeng ndiev nqaam-fangx daaih yaauc zunv aqv. Mangc gaax. Youz aac, Fu'zouv aac, meih haaix nor yiem nor nyanc laeh, duqv zieqv-zieqv nyei, mv haiz korv yie aqv. Se yiem longx nyei saah. Mangc gaax mbuo fangx. Jangx zuqc zinh ndaangc loz-hnoi buatc njien-youh gau. Hello, muoz-doic aac, pong-youv ziex dauh. Mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung, mbuo haaix nor yiem nor nyanc laeh. Yie mbuo yiem njiec Meiv Guoqv sen daaih kuh yiem kuh nyanc nyei lorqc. Mbuo deix mienh muoz maaih deix mingh haaix fai zungv yiem nyei fai oc. Zungv yiem nzengc nyei fai? Mbuo mangc gaax. Pa'engc, Naang Engc, nqapv nzoih fangx nzengc yaauc jiex gaax. Mbuo mangc gaax. Maaih liuz buo dauh Pa'engc, buo dauh Naang Engc. O, mangc gaax. Siang Fuqv jaax, mangc gaax meih Pa'engc. Mangc gaax meih Pa'engc. Mangc gaax. Mbuo Pa'engc nqapv fangx daaih yaauc haic niaa, muoz-doic aac. O, mbuo muoz-doic gorx-youz, mbuo muoz-doic yiem Janx-Lauv mienh, mbuo mangc gaax naaiv, mbuo zieqv duqv haaix dauh nyei fai oc. Mbuo mangc gaax ih zanc mbuo yaac ndongc haaix aqv. Hnangv haaix nor gox saux lunx gorngv mbuo nyei doic wuov zanc, buangh doic yaac ndongc haaix, mv buangh doic yaac ndongc haaix. Mbuo mangc gaax oc. San nauz mbuo, domh nauz mbuo, yietc zungv mbuo mangc gaax mbuo nyei fangx. Naaiv daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv, yaac mv bei mv hiuv aqv baac mbuo mangc gaax. Lauh haic mv duqv buangh mbuo niaa. Mbuo se dauh dauh yiem nongx fai ih zanc aah, mbuo muoz-doic mv deix fangx yiem naaiv naaiv, haiz jangx meih mbuo haic nyei oc. Naaiv yiem huaav wuov, Hello, aengx mangc gaax mv kuaaiv oc. Mbuo muoz-doic gorx-youz ziex dauh nqa'haav meih wuov yaac ziex duqv nyei fai? Wuov, maaih ziex dauh nyei naaiv yiem mungv ga'si oc. Mbuo ziex duqv nyei fai? Wuov zanc mbuo yiem mungv ga'si nzoih buangh doic nqaapv fangx daaih. Taux ih zanc liuz, hiuv loh, gox nzengc hlo mbuo muoz-doic aac, mbuo mangc gaax. Dongh njiec mangc oc, mangc gaax zieqv duqv haaix dauh hnangv nor. Mv deix fangx naaiv mbuo se yiem mungv ga'si nqaapv daaih oc. Saa nauz aac, dinh nor mbuo mangc gaax mbuo zieqv duqv mbuo nyei deic-bung nyei fai mbuo nyei mungv nyei fai oc. Mangc oc, mangc wuov ninh peix eix oc, Fuc Zou aac, dauh, i dauh, mangc gaax zieqv duqv nyei fai. Mbuo mangc gaax. Meih naaic haaix dauh? Fuc Zou haaix dauh? Mbuo zieqv duqv nyei. Naaiv Fuc Zou. Jiex daaih naaiv, naaiv meih buov mbuo niaa. O, meih buov. Mbuo ganh zieqv duqv nyei fai? Aa yoc, naaiv mungv ga'si laangz niaa, lauh haic mv taux aqv. Jangx haic niaa, saa nauz aac. Mbuo mangc gaax, mbuo zieqv duqv mbuo nyei biauv dongh haaix norm fai? Ih zanc aeqv, benx siang-biauv siang-dorngx nzengc loh, njien-youh nzengc loh oc. Mungv ga'sie aac, se nzueic dingc aqv. Mbuo muoz-doic mangc gaax zieqv duqv nyei fai oc. Mangc gaax naaiv, saa nauz fai, wuov zanc caux jienv dauh ong-zeiv nyei ong-daa, nyei ong-daa. Jiex daaih dauh lai nauz bei, saa nauz bei hiuv, caux jienv dauh domh nauz, guei siouc domh nauz. Mbuo mangc gaax mbuo zieqv duqv nyei fai. Gouv Cang Fongc aac, mbuo mangc gaax zieqv duqv nyei saah? Mbuo ga'sie zongc lunx gau. Ih zanc aeqv, lauh haic mv duqv buangh doic loh. Cang Fongc mbuo, Cang Fongc nyaam mbuo, gaax mbuo, gaax, ziangh daaih lunx gau, ziex dauh mienh mungz maux nyei, ziangh duqv nzueic dingc aqv. Mbuo muoz-doic aac, gaax Cang Fongc nyaam aac. Dauh dauh nzueic nzengc aqv. Mangc gaax wuov, พระเอก caux jienv นางเอก, พระเอก caux jienv นางเอก nqaapv fangx oc. Mbuo muoz-doic aac. Caux jienv mbuo nyei sieqv hnamv oc, sieqv hnamv nqaapv fangx. Mbuo mangc gaax, loz-hnoi mienh, ih jaax mienh oc, mbuo muoz-doic aac. Aa maa zongc lunx gau. Naang Ekc, Naang Ekc oc, Naang Ekc oc, dauh.